tetapi juga membuka jendela ke kehidupan pribadi pemain tersebut. Dengan melihat lebih dalam ke dalam alasan di balik keputusan kontroversial ini, kita dapat memahami kompleksitas peristiwa ini dan dampaknya terhadap karir dan kehidupan pribadi Gunawan Dwi Cahyo. Semoga ia dapat mengatasi tantangan ini dan kembali ke lintasan sepak bola dengan semangat yang baru.